Cette émission vous est proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères de La Réunion. Bonjour à tous et bienvenue sur Kanal Austral. Enfin, vous êtes sur Kanal Austral, hein, pa bezoin dir bienvenue. Dopi se matin, zot lé dsi. An tou ka, tout la zourné, zot lé dsi é i fé anou plézir parske zordi, nou apèrsoi ke in Rényoné sur dé, prèsk, i rogard anou tou lé zour isi, é otan dan l'océan Indien. Alor, nou profit pou fé in ti koukou à toutes les personnes qui regardent anou sur Madagascar, sur, na in kamarad la, li apèl amoin, li pas dan le shomin, li gard amoin, li fé amoin in ti koukou, ba, li fé in ti koukou parèy, hein. É Daniel, li apèl. Et sur Madagascar, sur Maurice, sur Rodrigues, sur Seychelles, sur Mayotte, Comores, et cetera. Donc, ben, tous les semaines, c'est une émission de cuisine qui redémarre chez nous avec encore une nouvelle ambiance, avec des nouvelles personnes qui viennent faire la cuisine, qui viennent faire découvrir à nous aussi tout ce qui traverse la culture réunionnaise, parce que ici à La Réunion, nou na une culture profonde dans la cuisine é sa nou la anvi de faire connaître, hein. Mais après aussi, nou na quelques petits inédits comme ça, des petites découvertes comme ça. Aujourd'hui, c'est vraiment une découverte que nou sa fé avec des jeunes. Enfin, mi koné pa tro si c'est des jeunes ou des personnes d'un certain âge. En tout cas, nora aussi pas mal de jeunes, des artistes, hein, des artistes chanteurs, et qui seront là avec nous. Et puis après, ben, sa fé quelque chose d'un peu bizarre. Il paraît que sa i fé pa tro zour a kaz demoun. Tout le moun i koné in rougay sosis. Ouais. Aswar, nou sa fé in rougay sosison. Ouais, in rougay sosison. Ouais, ri pa, hein. Mi oi azot ri dèrièr zot ékran laba la, mé ri pa. Parske lé sérié, marmay, lé sérié, vréman sérié. Sé in rougay sosison. É se rougay sosison la, li va être fait par des gens du sud de La Réunion, du côté de Saint-Pierre et tout ça. Et il paraît qu'il sera bon. Donc, nou va gouté ce soir épi nou va dir azot si lé bon. De toute façon, on va voir tout à l'heure, hein, parce que moin la pa l'habitude de faire une introduction quand l'émission est finie, moin, hein, comme d'habitude, tout le monde i fé la, dan zot télé la. Moin, mi fé mon introduction avan. Alors, donc, si la mal pasé, sé pa moin l'auteur. Voilà, hein, donc, mi signal azot avan, hein. Donc, du coup, la, nou mont, nou sava là-haut à Bassin Labou ce soir. Et puis après, mi sera pas tout seul, comme d'habitude, nora encore Coco qui sera là, Bernard qui sera là, Edwige et François, bien entendu, parce que deuxième caméraman, il faut bien deuxième caméraman, et notre deuxième caméraman, zot i koné, c'est toujours François depuis quelques années, avec des invités aussi que ma la eu l'occasion de croiser cette semaine et qui seront là. Et puis après, eh ben, Bernard sera là ce soir avec des Mauriciens. Ouais, bah, des Mauriciens qui est de passage à La Réunion et qui a bien voulu venir faire un petit tour chez nous dans l'émission Plaisir Créole sur Kanal Austral pour découvrir un petit peu l'ambiance que nou néna toutes les semaines. Et ça, lé unique, unique dans l'océan Indien, cette ambiance-là. Et c'est ça que nou permet à nous de faire découvrir azot ce soir, et directement, ou la journée, parce que l'émission, des fois, i passe le soir, des fois, i passe la journée. En tout cas, toute cette semaine sur Kanal Austral, hein. Bon, Hervé et Marie aussi. Tu connais Hervé, le président, puis Marie. Qui connaît pas Marie chez nous ? Marie, kan li dans séga, mon noir, li ferme les yeux, li tourn la tèt, li fé tourn la tèt tout le monde, de toute façon, avec Marie, avec ses jolies robes, comme d'habitude, son beau bouquet de fleurs que li fé toutes les semaines pour nous. Eh ben, Marie déjà là-bas, Hervé déjà là-bas. Et nou retrouv in ti instan et nou komans cette émission de cuisine. D'accord ? Ok ? Allez, lé parti. Dan sièl na poin asé zétoil, mèm flèr na poin. Sa fé ? On diré dan in lézann, vréman, sé moin. In lézann ? Ouais. Hein, pa in Mont Blanc, parske ma vi ou mèt Mont Blanc sou le t-shirt. Non, é pa in Mont Blanc. Dakor, alor. É Bernard, la fine in pé vié, la, non ? pa, i doi èt omoin 8 èr. 7 èr, 7 èr, 7 èr la, 7 èr la. Lé lèr komansé, non ? Non ? Lé lèr komansé. Lé lèr komansé. Ouais. Sinon, koman i lé ? Oui, lé la, lé la, lé la. La vi lé bèl, oui. Oui, plis ou moin. Plis ou moin. Plis ou moin, nou koné pa kosa banna sa fé, nou va voir dan in ti instan kosa banna sa fé. Bon, mé nou, nou koné déza kosa sa fé, par kont, hein. Ah, ou koné kosa sa fé, hein ? Kosa sa fé. Parske ankor, sé in ti trik a koté, hein ? Ouais, in ti trik a koté, sé banna i amenn la pièce omoin. Ouais, ouais. Nou, zis pou le plézir. Voilà, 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 voilà. Hein ? Dakor ? Bin, lé bon, alor. Ok, alor, sa va, alor. Love me, love you, love, love me, love you. Love, love me, love you, love. Ou la mèt de boi sèk touzour ? Ouais. Parske néna de boi té mouyé isi ? Non, parske té in ti pé imid. Té in ti pé imid, hein ? In ti pé imid, le boi. Ah, dakor, alor, lé bon, hein ? Ouais. Lé bon. Mé sa trap in pé la limièr parske i mank anou in pé de limièr. Ah, dakor. Bon ? Ok. Apré nou komans ? Apré nou komans. Lé bon, alor, ok. Lé bon. Alor, Bernard, koman i lé ? Bin, déza, mèrsi bien. Bonjour, big up Kanal Austral. É bonjour a tout lé zami ke la invit amoin, trè kool. Donk, mé kom la invité mèm, parske mi sa fé kui in kari. Ou lé in aspé kui aswar, ou in demi aspé kui ? In demi. In demi, dakor. É donk, na kèlkin isi avèk moin. Ouais. Hein, talèr, ou va trouv ali. Nou va voir ali, hein, in kopin aou, morisien, ki laba, nou va alé lot koté laba, la, tout de blan vêtu, d'ailleurs, tout de rouge vêtu, la, parske tout de rouge vêtu, ce soir, c'est Marie, hein ? Ouais. Marie, koman i lé ? Lé la. Eh, c'est Noël, là, ou quoi ? Ben non, c'est pas Noël. Ben, akoz ou lé an rouz zordi, ou ? Ben, je sais pas, c'est ma couleur préférée. Ah, c'est votre couleur préférée, alors, hein ? Ouais. Hervé, c'est vrai, c'est ta couleur préférée ? Ah, ah, ah. Ah, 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 ah. Et Hervé, tout le temps, quand l'émission commence, c'est un, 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 doucement, doucement. Après, c'est bon, il commence. Oui. Vous voulez monter diesel ? Non, c'est pas ça. Moi, je laisse parler les gens qui viennent faire leur cuisine. D'accord. Je vais pas prendre leur place quand même, mais je vais me mettre en... Voilà, voilà. Bernard, ou la vi kom i koz kréol avèk in zorèy. Ouais. Hein ? Oui, mais je comprends. Bah oui, mais c'est un zorèy intégré. Ouais. Comme il y en a pas beaucoup chez nous, mais il y en a quelques-uns. Hervé. De toute façon, j'ai déjà dit, je suis un créole. Voilà, un créole. Voilà, hein. Ok, après, bien entendu, nou na touzour Auréline avèk nou. Koman i lé, Auréline ? Ça va. Ça va ? Ça va ? Oui. Dakor, alor, bah, ou koz avèk François talèr, hein, ma di koi, hein. Ouais. Apré, nou na Aniela. Koman i lé, Aniela ? Ça va, ça va ? Ou lé pa tousèl ? Non, néna plin d'moun avèk moin. Non, mé mont amoin sak lé a koté ou la. C'est Guillaume. Guillaume, koman i lé ? Lé la, trankil. Ça va ? An tou ka, ma vi aou dan in klip, non ? Ouais, c'est vrai. Sa mèm, sa mèm. Ok, apré nou na dot pèrsone lé la. Mi sa in ti pé lot koté laba pou voir kèlkin ki la organiz sa zordi, hein. Ah bon ? David ? Oui, David. Koman i lé, David ? Lé la, trankil. Pa tronpé, hein. Ma pa parl avèk Salomé. David. Voilà, voilà. Sof ke out shové, défoi, lé aplati, défoi, lé in ti pé éparpiyé, hein. Voilà, voilà. Ou na in problèm kapilèr, mé nou, sa nou koné. Alor, kisa nou na aswar la, David, di sa ? Ben, aswar, ben, Lilian. Hein ? Lé la. Voilà. Hein, après, c'est quoi ce raskok la ? C'est la production, ça. Ah bon ? Raskok Record. Oz éspéré k'i na du kok ce soir ? Ah oui. Na du kok ce soir ? Kok péi, sa, kok péi. Kok péi, hein ? Oui, kok péi. Alor, kosa ou fé kuiziné ce soir la ? Ben, ce soir, mi sa fé in rougay sosison. Sosison ? Oui. Mé sé pa zandouy, sé sosison. Sa sé zandouy, sé pa sosison, sa. Non, non, Bernard, vien in ti kou la, sa sé sosison, sa ? Ben, mi vien d'apri ki sort Saint-Pierre, an plis. Oui, Saint-Pierre, sé Promié foi. Sé in sosison. Oui, sosison, sé sharkitri bien koni, mi pé dir lo non. Ah oui. Sé Shankin Saint-Pierre. Ouais. Ben, é sa i sort laba, sa sé sosison. Il y a andouille et saucisson. Dakor, néna in diférans ant lé dé, alor, hein ? Oui, parske andouy, il y a de la tripe et la viande, et saucisson, il y a que de la viande. D'accord. Alors, c'est pour ça que je dis saucisson. Il paraît que pour faire l'un des meilleurs saucissons, il y a un ingrédient à l'intérieur, un ingrédient, pardon, à l'intérieur qu'il faut pas oublier, c'est le poivre. Poivre. Ouais. Ouais. C'est le poivre qui définit le saucisson. Voilà, c'est vrai ? Voilà, lé vré. Donc là-dedans, on a beaucoup de poivre, alors ? Pas trop, trop. Pas trop, trop. Pas trop, trop. Hein ? D'accord. Le saucisson est très français, ça, non ? Bof. An Frans, lo sosison lé pa konmsa ankor. Ouais, ouais. Sa, sé in sosison kréol. Sa, sé in sosison kréol. Lé bon, alor. Apré, kosa néna ankor dan out koté ? Apré, nou néna in kari. In kok ? In kari de kok. Dé kok, ouais. Oui, dé kok. Sa fé ali koman ? An kari koman ? Sa, mi sa fé in kari, mé mi sa déglas ali avèk in boison. In boison ? Voilà. Ouais, ouais. Alkoolizé ? Pa tro. Ah, mé alkoolizé kan mèm. Voilà. In boison 4 dégré. 4 dégré. Voilà. Mé bon, lé pa grav alor, hein. Bon, sa déglas. Ma pa bezoin di ke l'abus d'alcool est dangereux pour la santé, à consommer avec modération, parce que c'est au-delà de 22 degrés que nou na l'obligasion de dir sa, hein. É apré, mi sa fé in rougay margoz, gro piman a la marmit. Dakor. Ben, sra tou pou se soir. Voilà, voilà. Voilà. É i manz sa avèk koi ? Avèk la boush. Ben, nou sa manz sa avèk lo ri. Oui. Ben, nou fé pa le grin parske le kari sera déjà un petit peu... Ah bon, dakor. Alor, fé pa ke le grin, alor, hein ? Non, non, non. Marie, oui, fé pa ke le grin. Mé koman Soleil Réunion sa fé zordi, la ? Ah, ben, Soleil Réunion, i rès laba zordi, la. Zordi, pa Soleil Réunion ? Non, semaine prochaine, non. Semaine prochaine, nora Soleil Réunion. Oui. Mais moi, j'aime bien, dakor, alor, moi, j'aime bien sa réponse quand même, hein. Il mange avec la bouche. Il mange avec la bouche. Ah, ben. Ah, ben ouais. Mais heureusement. C'est là, bien là, où on trouve les gens intelligents, les gens du Sud. Ouais. Hein ? Voilà, c'est les gens du Sud. Voilà. Hein ? Saint-Pierre, Ravine des Cabris. Voilà, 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 exactement. Voilà, dakor. Saint-Pierre, Ravine des Cabris. Alé, bon. Eh, ou lé pa tousèl, néna in moun a koté, mi koné bien, marmay la, moin, sa. Sa, sé in marmay de la Ravine des Cabris, sa, non ? Ah, moin, Ligne Paradis, moin. Ligne Paradis, voilà, pa tro loin. Pa tro loin. Hein ? Pa tro loin, zis a koté mèm. Voilà. Nou artrouv anou laba, sé in zour, rapèl. Ouais, mi rapèl. In bon ti lanbians. Dakor, alor. Ben la, aswar, ben, tout lékip lé la, David lé la, Vivian lé la, Daïra lé la. Voilà. É, té, ben, tout ras, voilà, Ricard lé la, tout lé la. Mas Exaratis, hein ? Ah, ben, sé bon, Daïra, sa. Hein, banna Mas Exaratis. Non, ben oui, i fo. Sé sa, hein ? Talèr, shant in ti kou pou nou. Oui, kisa i koné ? Hein ? Kisa i koné ? Ben, tout demoun. I koné ? Tout demoun. Ou shant in ti kou pou nou aswar ? Oui. Si i flat aou in ti pé, non ? Ah, pa bezoin tro ? Si, si, i fo. Bon, alé, bon, ben, zot i koné, i fo flat in ti pé Daïra se soir pou ke li shant in ti pé pou nou. Épi, néna dot artis osi, la. Néna Aniela ki lé la osi se soir. Aniela, alor, me love you ? Me love you. Me love you toujour, hein ? Sé vré, sa ? Sé vré, hein, me love you, hein ? Me love you. Le morso i marsh bien. Ouais. Oté, ben, on diré tou lé zour, mi alim mon télé, si Kanal Austral, mi antann rienk sa mèm. Lé vré, sa ? Mi sé pa kisa i mèt sa. Mi koné pa, mé an tou ka, i fodra nou sa rogard in kou, hein, parske le morso lé super bien, i kadans bien, épi apré, bon, i prouv ke isi osi, nou néna dé zartis de talan, hein ? Ok, alor, hein, Bernard osi i shant. Ah ouais. Bernard i shant pa ? Bernard i shant, li, mé an kashèt. Bernard, nou va voir talèr, alor. Ben, bon, ben, ékout, nou komans konmsa, épi apré, nou va voir in ti pé de moun talèr, au fur et à mesure ke nou avans, dakor ? Hein, ben, parske marmay la, gran marmay, néna, néna, dézièm klip, sa ? Dézièm, oui. Dézièm. Troizièm, troizièm. Troizièm ! Troizièm. Ah, antre maratin, non. Pétèt. Le promié, sété koi ? Si ou yèm. Le dézièm ? Mon gaté. É troizièm ? Lamour. Ah, é lamour lé déza shé nou, la ? Oui. Ah, dakor, mé lamour lé la avèk nou osi se soir la, parske nou sa komans a kuiziné avèk amour, sé sa, hein ? Ah oui. Parske nou la oubli kèlkin, hein ? Ah oui. Ali, sé, koman i di ? Lami gato. Lami gato, lami gato, parske se soir, sé in pé gato, sé Michael, voilà, oui, ouais, nou va fé in ti gato pou zot. Voilà, é ou lé de métié, de profésion, voilà, pâtissier, voilà, pâtissier. Voilà. A kèl landroi ? É Saint-Pierre. Saint-Pierre ? A la Ligne Paradis mèm. Dan la Ligne Paradis mèm ? Oui, voilà. É ousa i pé trouv aou kan... Sur la Ligne Paradis. I apèl koman ? Lami Gato, la pâtisserie. Lami Gato. Donk, voilà, i té plézant pa, alor. Non, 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 sé in ti non, in jeu de mots an mèm tan, épi voilà, hein. In jeu de mots an mèm tan. É donk, nou nora talèr lokazion de déguster in ti pé, voilà, kèlk ti trik. Ben, super, alor. Ok. Nou néna dot pèrsone larivé laba. Bien, nou néna dé jan larivé laba. É ben, atann, asiz, oté. Néna in dézièm kaméraman laba, on diré li lé antrinn prépar son matérièl. Lé pa grav, hein. In instan, li va arivé. Sé Coco, de lot koté, loin laba. Épi apré, François Auré, ke tout le moun i koné. Ou lavé in afèr pou di François Auré talèr, ou non ? Non. Ou la pa in afèr pou di ali ? Ah oui, parske li la filmé la talèr. Oui, dakor, sa li la filmé, li la pas dan télé la, la. Ah, ah. Mé ou va di ali talèr. Lé bon ? Ok, alor, lé bon, hein. Ben, nou komans alor. Alé, lé parti alor. Alé, alor. Kosa ou fé avèk sa ? Ben la, mi sa mèt ali a bouyir. Hein ? Sa sé sosison, mi sa mèt. François, ou koné ke sé pa zandouy, sa, hein ? Sa sé pa zandouy. Non. Pourtan, mon noré di, hein. Ouais, sé sosison, i paré. Ah, sosison. Alor, sé koi la diférans ant sosison é zandouy, alor ? Zandouy, ou néna la viann avèk la trip dedan. É sa, sé ke de la viann. Sé ke de la viann. Ke de la viann. Voilà. Ouais. É li lé konprésé konm in sosison, vréman ? Non, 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 non. In ti pé moin konprésé k'in sosison. Voilà, in ti pé moin konprésé. Ouais, i apèl sa in sosison mol. Voilà, in sosison mol. Ouais, parske avèk lé sosison mol, ou fé in rougay. In sosison konprésé, ou fé pa de rougay. Ou gingn pa. Voilà, voilà, hein. É sa, néna rienk in landroi i vann sa La Rényon ? Ben, Saint-Pierre, sé Shankin. Ouais. Li lé a kèl landroi, li, Shankin ? Mésyé Shankin, eskiz amoin, mésyé Shankin. Ben, mésyé Shankin lé su Saint-Pierre, pré de Konsèy Zénéral. Ah bon ? Ouais. Dakor. Donk, si nou na bezoin dé sosison, nou pé alé laba. Voilà, voilà. Hein ? Dakor, alor, ok. Sé in sharkitri, lé trè rekoni osi, hein. Ouais. Mé fransman, moin, mi té koné pa k'i égzis dé sosison isi a La Rényon, sé la promièr foi, hein, Bernard ? É kru, i manz pa, i fo touzour kui, alor. I fo kui. Par égzanp, kan li lé bouyi. Parske moin, pou moin, kan i manz sosison, oui, mé kan li, in morso, manz. Non, non. Mé kan li lé bien bouyi, bien kui, ou pé sèrv ali konm apéritif. Ah, dakor, ok. Ah. Voilà. Ou pé sèrv ali konm apéritif. Ah, apéritif. Mé la, ou sa fé bouyi ali. La, mi sa fé bouyi ali. Apré, ou koup ali, ou fé in rougay avèk. Voilà. Konm in rougay zandouy, an fèt. Voilà. Mé avèk se sosison-la, hein. Voilà. Dakor. Mé mintnan, tout La Rényon, sak i koné pa ke néna sosison isi a La Rényon, mintnan, zot i koné. Voilà. Alé, bon, alor, hein. É la, li vien pa in pé pli mol, li la, koman i donn lo konmsa, la ? Non, la, sa i rédi apré. Sa i rédi, la, hein ? Ouais. É kan ou koup ali, la, li rès antié oubien li désharm in ti pé ? Ben, moin, mi pik ali, omoin li grène. É li grène in ti pé ? Ben, kan li grène, lé méyèr. Lé méyèr, alor, hein ? Voilà. Dakor, alor. Ok. Donk, Jean-Claude, oui, mintnan ou koné, pou fé rédir, i fo fé bouyir. Ah bon ? La, ékout sak lo mésyé la di, hein. Mé i fo égréné osi. La di pou gréné, mé... Pou gréné. Non, mé pou rédir, i fo mèt dan, fé dan lo sho. É apré, fo pik in pé avèk in fourshèt. Voilà, in ti fourshèt. Dakor. Voilà. Ben, lé bon, alor. Ou koné Esther, alor ? Mi koné Esther. É Hervé osi i koné, non ? Ben oui. Hervé, mont anou in kou koman i fé, alor. Je savais pas qu'il fallait la mettre dans l'eau pour qu'elle raidisse, mais bon, j'essaierai quand j'aurai des problèmes. Hervé, on parle de saucisson. Non, non, je plaisante, je plaisante. Voilà. D'accord. Mèt dan lo sho. Ouais. Dan lo sho pou rédir. Non, mais par contre, oui, mé li la konpri dan lo sho. Ah, ou la di dan lo sho. Ah, li la konpri dan lo sho. Ah, moi, je suis à l'oreille, hein. Bon. Pa tro fransé, sé pou sa, eskiz ali. Épi, moin la fé, moin la amenn dé ti paté kréol, talèr ma mont aou. Dakor. É néna inn spésialman, moin la fé pou ou. Dakor, bon. Épi néna dé zot laba. Dakor. Paté kréol. Lé bon, alor. Ok. É la rosèt, néna plis de 100 an. Ah bon ? Ah ouais. Ou ésplik anou talèr la rosèt. Voilà. Lé bon ? Ok. Ok, mèm si sé déza fé, hein ? Ouais. Bon, ben, nou lès ali bouyi, alor, hein ? Ok. Nou sa oir in ti pé banna avèk lé zépis de lot koté, alor. Ok. Viann, non ? Ben, sa fé frit lo viann. Hein. Par kont, mi sa fé in poulé frit, bien frit, hein. Ouais, ouais. Apré, mi sa prépar mé zépis dan luil, rousi ali bien tout, lé tomat, tout, konm in sos épé. Ouais. É dépoz ali sur in pla, sur lo poulé. Ah bon, donk pa konm in kari, ou mélanz pa tout ansanm alor ? Non, non. Ah bon, dakor. Hein ? Ou mélanz pa tout ansanm dan la marmit alor, hein ? Non, non. La, nou mèt lo poulé. I vé dir ke sa lé bien fé frit ali alor, hein ? Ouais. Dakor, ok, ben, isi, voilà. Luil lé sho, hein ? Luil lé sho, lé bon, hein ? Épi apré, i fo dir ke la, se soir, ou lé pa sur marmit de boi, la, hein ? Ouais. Sé in fé de boi, ou lé sur fé de gaz. Ouais, voilà. Fé de gaz lé bon, i métriz myé. Ouais. Parske fé de boi lé difisil, sa. Ouais. I dépan, mé fé de boi lé bon osi, non ? Ouais. Ah, bien. Hein, sé bien frit. Apré, talèr, mi kontan, mi di, la, si la fin, si la fin, kan banna lé tèrminé, kan zot fine prézant zot pla, tout, la, mi romèt lo zafèr dési, fini. É ben, lé bon, alor. Hein ? Sa, sé margoz, sa ? Margoz. Hein, é sé poukoi sa, sa fé in ti salad margoz ? In ti rougay a la marmit. Ti rougay margoz a la marmit, hein ? Avèk gro piman. Avèk gro piman dedan, alor. É sa, sé in vié rosèt osi, sa. Sé in vié rosèt, sa, alor. Ah oui. Dan tan lontan, té fé sa, alor. Ah oui, dan tan lontan. La, nou, ou anlèv lo grin dedan, la, hein. Voilà. Ou pran in kuiyèr. Pran in kuiyèr, lé méyèr. É ou rakay bien dedan, hein. Voilà. Parske, konm la di, margoz lé amèr, lo grin lé dou, mé ou anlèv lo dou, alor. Ah, mé anlèv ali, moin. Mé margoz konm la, lo grin lé pi dou, hein. Ah, la pi dou, lé pi konm in ti margoz lontan, in ti margoz amèr lontan, la. Ben, margoz dan karo. Voilà, voilà, voilà. Pi parèy, hein. Ah, pi parèy. Sa, sé dé gro margoz ki kiltiv de fason industrièl, sa, hein. Voilà. É pi konm lontan. É pi konm lontan. Pi konm lontan. Dakor, alor. Konm lontan. É la, ou sa fé dan marmit koman, konm in ashar oubien ? Zis rousir. Zis rousir. Zis rousir, zoignon, lay, zinzanm. Dakor, lé bon, alor. Zis rousir. Avèk margoz, gro piman. É gro piman dedan. Voilà, lé dé avèk. Lé bon. Ben, nou atann talèr, la. Ok, dakor. Ok. Marie, Maman Noël. Maman Noël, je veux un cadeau. Marie, dis à moi. Oui. Kan i vèrs de sèl, kosa i fé ? Sa vé dir dispit. Dispit ? É ouais, non, sa vé dir... Kisa la vèrs de sèl ? Ben, mi koné pa, moin. Monsieur son mari. Sa, sé pou lafèr, pou lo kok. Ouais, ouais. Ben, moin lé oblizé fé dé fé. Ouais, ouais, moin, sa fé vit. É la, bon, boi, la. Boi létshi. Boi létshi, sé lo méyèr. Sé lo méyèr. Na boi létshi, boi poivrié, boi longani. Ah ouais ? Sé lo méyèr. Ah ouais. É lo zandouy la, anfin, pa zandouy, lo sosison. Sosison. I bouy touzour, ya ? Ah oui, lé... Ba, li bouy touzour, ya, hein ? La fine komans rédir. Li komans rédir. Ah oui. Mé li pèt in ti pé, non ? Sé moin i fé pèt ali ésprè. Sé ou i fé pèt ali, ou pik, voilà, ou pik, mi pik ali, omoin li pèt. Dedan. Voilà. Ah, dakor, alor, ok. Sé moin i fé pèt ali, sinon sa i pèt pa. Ou fé pèt ali, alor, hein ? Ba. É lot koté, omoin lo sèl i sort in pé osi. Ah, dakor, parske li lé salé osi, li. Ah oui, ah oui, lé salé. Li lé salé, hein, lé bon, alor. Voilà, la promièr fourné lé bon, la, alor. Voilà. Bonne cuite, hein. Ah, bien cuite. É ladan, bien sèl, poiv, non ? Sèl, poiv. Sèl, poiv solman, hein, rien d'ot, hein. Non. Lé bon, la. In kou la ni pli zoli, mi san moin myé la mi souri. Lé vré k'o débi té dir, mé moin la batayé. Ah oui, moin la pa largé. Ah, mi di mèrsi Bondié. Zordi mi mèn pa la bèl vi, mé zordi sé bien la fin. É ma di aou ankor, arèt tèks amoin, arèt téléfone amoin. Zordi sé bien la fin. Big up Kanal Austral. Des gros bisous. Tout sa la bien shanzé. Mi voulé, mi vé pou in ti... Mèt dan lo fé la. Bin oui, ma fine mèt. Ah, ou la mèt ? Ah bin, moin la mèt. Ah bon, i paré ke sé Julia mèt. Eh, li gard amoin, mi di, bin, amoin la mèt. Ah bon, mont in kou d'min la. Mont in kou d'min, mont in kou d'min. Alé, gard, ma mèt. Ah bon, dakor, alor. Èl la mèt, èl la trap avèk fourshèt. La, lo poulé, la, avèk koi ? Sèl, poiv solman ? Sèl, poiv pou linstan. Pou linstan solman, in ? Sèl, poiv. Konm apré, konm Bernard lé antrinn fé laba, va èt poulé ali, in ? Ah, ou sé in kok, in ? É ou la vi, Bernard, sé poulé. Ouais. É isi, sé kok. Voilà. Kok é poulé, voilà. Voilà. In, la diférans ant lé dé, sé néna inn lé pli dir ke lot. Ah, èske ou pé di foi kok, kok poulé ? Kok poulé, kok poulé. Di 10 foi. Kok poulé, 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 kok poulé. Ah, zot la mar, in, lo dan télé, fo èt sérié tanzantan. Mé kosa i vé dir, Bernard ? Bin, mi koné pa, moin, moin, sa, koi. Sa, koi, koné ou ? Mi koné pa. Mé la, sé lo sosison, la. Ouais. É, lo sosison, i rosanm in zandouy, in. Ah, on diré bien, in, kan li la fini. Zandouy, vréman. Mintnan, lo gou, mi vé oir si lé parèy zandouy. Lo gou, vé oir ? Ouais. Si ou vé gouté lo gou, on va voir. Mi vé gouté. Mé lé asézoné konm in zandouy oubien ? Lé asézoné konm in zandouy. Voilà. Mé na pa la trip andan. Na pa la trip solman dedan, alor, in ? Voilà. É sé pou sa i di sosison. Voilà. Sé in sosison kréol, koi. Si té mèt la trip, té di zandouy, alor. Voilà, dakor. Eh, mé dizon, sé konm in zandouy mèm, in. Sof ke na ke du gra dedan, la, in. Voilà. Ke du mèg, in. Voilà. Mi gout, in, mi di azot, in. Bernard, ou gout sa, ou ? É, mi sa gouté, moin, la. Ah, eh, koup in ti pé dan la kouto, in. Gouté, gouté. La osi lé bon, in. Alor, la, in gou zandouy oubien ? Lé salé konm in zandouy, li ? Non, lo gou sosison. Lo gou sosison. Té, mi vé gouté, moin, donn amoin, donn amoin in morso. Voilà. Té, mé la pa lo gou zandouy. Mé non, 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 sé sosison. Ouais. Sa sé spésialité Sin-Pièr, Shankin. Ah ouais. É ou gingn manz konmsa mèm, Bernard, in, ou la vi ? Si, si, si. Ou gingn manz konmsa. Eh, solman kan dan télé, nou di pa rien parske nou na pa lo droi, in. Mé lé bon. Non, pa di lé bon. Oté, mé in rougay avèk sa i doi èt èkstra. Ah, bah oui, bah oui. É na rienk in moun dan La Rényon i fé sa ? Anfin, moin, Sin-Pièr, mi koné, sé ke la sharkitri Shankin. Ah bon ? Ah oui. Ah. É moin, mi koné ke li i fé sa. Dakor, la, bin, alé oir shé li, in. Ah, ah non, mé parske lé pa parèy ditou ke zandouy, in. De tout fason, kan ou alé Sin-Pièr, ou demann la sharkitri Shankin, tout lo moun i koné. A koté kèl landroi Sin-Pièr, sa ? Dan lo fon kazèrn. Dan lo fon kazèrn ? Voilà, ou oi lo konsèy départemantal ? Ouais, ouais. Sin-Pièr. Ouais. Lé zis a koté. Lé a koté, alor. Voilà. Bin, lé bon, la. Alé oir, gard sa koman i koup lé doi. Julie, vien oir sa ! Oui. Regard sa, Julie. Ou la vi sa ? Ah oui, sa sé zandouy, sa. Non, sé pa zandouy, sé sosison. Ou fé gout amoin ? Eh bin, ékout, si tu me... Ah, sa sé sosison. Gout in ti kou, gout in ti kou. Eh, eh, fo néna moun la fé rougay sosison pou moin. Moin, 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 pa sa, in. Eh, donn amoin. Néna moun la fé rougay sosison pou moin, la mèt vréman sosison dedan, té. Ah, mé sosison. Alé, kashèt, s'il te plaît. Sa sé sosison. Gout sosison, té, in. É alor, koman i lé ? Lé bon, té. Lé bon ? Ouais. Sosison péi, oté. Sosison péi, in ? Ah ouais, in ? Ah, Lilian, la, parti dékor. Ankor, vien oir sosison. Sosison. Ah, gard sosison, gard sosison, sort Sin-Pièr, sort Shankin, in ? Shankin. Shankin, sa ? Shankin. Shankin, Sin-Pièr, a koté konsèy zénéral. Eh, Jean-Claude, mi manz in ti morso, moin, ma... Ah, ok, mé bien, anfin, gouté, ou va gout ankor. Eh, ou vé gouté osi sosison ? Talèr nou rapid. Mé i rosanm zandouy. I rosanm zandouy. In, Coco, si tout banna i gout, nou rapid. Nou rapid pou nou. Eh bin oui, nou rapid pou rougay. Ah, li vien di sa mèm. É alor, koman i lé ? Ah, atann. In ? Atann. Ah, ou la pankor gouté. Alor ? Lé bon ? Lé bon. Mé li shanj pa tro du zandouy, in. Ouais. Sé parèy zandouy ? A pé pré, mé zandouy na plis de... Voilà. Mé sinon, mé li lé myé ke zandouy. Regard, mont amoin in ti kou sa la, mont amoin in ti kou sa la. Ah, sa. Oté, gard sa koman lé gayar. Kalité roz. Oté, i fé plézir ziska. Na pa la trip dedan. La fallu amoin le tan pou moin konprann ke mon lamour pou ou lété inposib, mèm si mi devré pourtan konprann. Ou koné bien souvan sé le kèr ki désid. Lamour, mon amour. Mazine anou tou lé dé, koman nou sré éré, oh lamour, mon amour. Vien akoté moin, doudou, donn in shans a nout lamour, oh lamour, mon amour. Mazine anou tou lé dé, koman nou sré éré, oh lamour, mon amour. Vien akoté moin, doudou, donn in shans a nout lamour. Anfin, le kok, la. Le kok, le kok, le kok komans bien. Le kok komans revnir parske le poulé, la, avèk Bernard, lot koté laba. Bernard, mé la, ou la fini, ou la, prèsk ? Bin ouais, mé mi atann banna, mi fé in ti pé. É ou fé in ti pé dedan, ou la pa tout suit, in ? Bin, omoin, i atandri la viann. Mé bon, alor, ok. Mé, é, li la romèt la viann ladan, la. Voilà, é la, é, ou koné kan banna i di avané ? Bon, bin, li lé for pou sa, li. Vané, vané, vané. Li èm sa, li èm sa. Voilà, bin, in. É son afèr, sé rienk sa. É pétèt ke banna kan la di valé, la pa di valé, la di valé, valé, prêtez-moi ton... Ah, sa fé mal, sa. Ah, sé pa sa, non. Voilà l'oiseau. Mi romèt tout la viann ladan. La, ou la romèt tout, in ? Pou mèt in ti grin, kan li vien fé in ti pé dolo, pou moin atandri in pé la viann, an atandan sèt banna i kui. Dakor, alor, ok, in. Bon, apré, nou rosi lé zépis, sé bon. Voilà, lé bon, alor, in. Néna in ti pli de la nèz, la, i tonm, in, avèk la sann é tout sa, la, in. I tonm pa rienk Paris, i tonm isi osi. I tonm isi osi, in. Ouais, ou va pa tonm blan osi, amoin, la. Mi voi, mi voi. Imazine domoun konm nou, avèk in pé la sann dési, blan, kosa i doi doné. Ah non, an zénéral, nou donn fé, nou, banna i di anou, non ? In. Anba di fé, non ? Ouais, ouais. Ouais, sé anba di fé. Ah non, sé Malbar la nèz. Malbar la nèz. Ba. Voilà. É ou la bezoin nout marmit la, sé pou le rougay, la, in ? La, nou sa fé le rougay sosison, koi. Sa fé le rougay sosison. É bien, laba ? La, nou sa fé le sos tomat, in. Sos tomat. Dakor ? Lé bon, in ? Ou mèt si le poulé. Voilà. É ou gingn fé bien sos tomat, in ? Ah, mi gingn fé. Ou koné ke la sos tomat, sé vréman la sos tipik dé kréol ? Oui. Rougay, ba oui. Avèk in sos tomat, fé tout zafèr. Ou fé rougay, ou fé kari, ou fé masalé. Sé la baz. Sé la baz, in ? La baz. É ou kuizine koi, ou, dabitid ? Ah, moin, mi kuizine pa, mi fé frit. Fé frit. Konm Bernard i fé frit la, la. Voilà. Ou manz frit ? Oui, mi manz frit. Akoz sa ? Bin, mi èm pa tro fé kari, ma pa tro le tan. Ah bon, fo le tan fé kari ? Voilà. Dakor, voilà, lé bon, alor. Mé Bernard, sa fé, la fé frit dabor. É apré, li fé in sos, li aroz par dési. Mi vèy bien koman i fé, moin, la. Li aroz par dési apré. Li mélanz pa, in, li aroz par dési. Voilà. In, Bernard, n'est-ce pas ? É akoz le fé la i pran konmsa, sa ? Ah, mèt de luil, mèt de luil. Ou la mèt de luil si le fé. Atann, sa va kèlkin. É ou koné lékspresion mèt de luil si le fé, ou ? Ou koné, ouais ? Ébin, atann, mèt de luil si le fé. In ? Osi, sa, sé in ékspresion kréol, sa, oubien in ékspresion fransèz, sa ? Oui, on a dit, on aime mettre de l'huile sur le feu. Li èm mèt de luil si le fé. Li èm mèt de luil si le fé, ouais. Maladi, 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 mèt de luil si le fé. Bernard, i avans ? Ba, fé kui bien lé zoignon. Ouais. Ba, li parl in pé fransé, in. Ah bon ? Lé zoignon. Ouais. Ba. Apré, ou koné, la, kan la fini, lé zépis é tou, nou mèt ali si le poulé apré. Mèt ali si le poulé apré. Ba. Mé bon, la vi Bernard, kosa i fé ? É sa fé in kari poulé, mé pa konm dabitid, in. Sa, li fé frit le poulé é apré, li fé in sos tomat é li mèt dési. Ah, Bernard, sa zafèr li èm pa, sé mèt siav. Ah, li èm pa sa, li. Ah, li èm pa siav, non ? Li èm pa siav, li. Li èm pa siav. Li èm pa sa, li. Ah, non, non, non. Ou déglas in ti pé lo, ouais. Lé zoignon, in. Dakor ? Mé rienk lay dedan, in. Rienk lay èk zoignon, in. La, mé apré, nou mèt le piman, in. Apré le piman. Ouais. É la pa marmay osi, koi. La pa marmay, la. Ouais, mé nou fé sa in pé, nou mazine in pé nout bann kamarad morisien. Ah bon ? Parske ou koné, i fo nou mazine azot in pé, nou fé frit bien lé zoignon. Ah. Ouais. La, nou mèt le piman. Ouais. Ouais. La fine bien rousi, nou mèt le tomat. Le tomat, in. Nou razout le tomat dedan, in. Nou razout le tomat, in. Donk ladan, nou na sèl, poiv, zoignon. É nou va pa mèt son poiv dedan. De sèl lété déza dan la viann. Ah, dakor, alor, ok. Donk, poukoi nou mèt pa in bonpé de sèl ? Parske de sèl lé pa tro bon mèt in paké, parske avèk tansion, tout demoun néna. Ah ouais, ouais. Donk, nou évit. Sirtou, moin, paké tansion, mon tansion i mont for, la. Bin, mé pa tro le sèl, in. Bin, fo évit li mont, koman ? Fo évit li mont, bin. Mé, ou koné, na dé troi moun i fé mont mon tansion tazantan, alor, vo mié. Eh, fo trouv in solision pou sa. Ah, bin oui. Eh, ou na in solision, bin ? Mi koné pa, ma réfléshi apré. Rod sansitiv, day pou boir. Mé bon, alor, atann, moin pou boir. Day pou boir. Mé bon. Sé bon ? Ou fé gout le sos avan mi vid dési. Alor, donk, ou fé la sos a koté pou mèt dési. Mé gouté, pèrsone i vé pa gouté. Ma gouté, ma gouté. Hervé. T'as vu, il fait pas son cari poulet comme d'habitude, hein. Ah, hein. Il fait frire le poulet. Et j'ai goûté frit. Et ensuite, il fait la sauce à côté. J'ai goûté frit comme ça, c'est délicieux. Voilà. Et bien là, voilà la sauce à côté, là, hein, c'est une sauce qui peut servir pour n'importe quoi, ça, un cari poisson, un cari crevette, un cari poulet. Mèm boukané, tout zafèr. Hein, et une sauce lé pimanté kan mèm. Ouais, un petit peu pimenté. Lé pimanté, mé trè bon, trè bon. Et François, kan nou rogard sèt sos-la, nou pouré pansé ke, imaginons, un jour, nou désid de fèr sèt sos-la industriellement. An bwat. Apré, nou mèt ali an bwat. An bwat. Ou an boutèy. Ou an sashé plastik, ou an sashé, hermétik. Ou an sashé. É nou konzèl. É soi konzélé, mé soi sinon fré osi. Oui, non, mé nou konzèl, épi apré le soir, kan nou ariv out kaz la, hein, ébin, nou trap in ti pé, nou fé frit in afèr, oubien in ti sardine, nou larg dedan. Ou trap dé sosis dan le konzélatèr, sa fini bouyi tout. Ou shof solman in pé la sos, mèt dedan. Voilà. Non, mé pli sinp ankor, ou pran sèt sos-la, ou fé revnir ali ankor in ti pé dan, fé shof ali dan in marmit, in poêl, ou trap in bwat sardine, ou kas, ou larg dedan. Ou kas in zèf apré, ou gingn bishik. In bwat pilchard. Ou gingn bishik. In makro. Anfin, oui, in makro, n'ayons pas peur des mots. Non, n'ayons pas peur. Oui, oui. Les gars, non ? Ah oui. Donc, c'est quelque chose qu'on peut faire, bon, ben, congelé pour la semaine, quoi. Eh, Bernard, Bernard, èske ou pé mèt sa dan in boutèy pou nou, s'il vous plaît ? Dan in boutèy ? Oui, pou nou amenn la kaz. Apré, le soir, an semèn, nou mèt in ti pé dan la marmit, épi apré, nou fé in ti... Mé èske zot i koné mintnan, néna in trik ésprè i mèt dedan, ke le produi i rès natirèl ? Sé koi ? Si ou mèt dan in bokal, li va pa dir lontan. Ouais. I vann dé sashé ésprè pou mèt dé produi dedan. Ah bon ? Ouais. Des sachets de congélation. Voilà. Voilà, d'accord. Le bocal lé pa tro bon, hein. Bocal pa tro bon. Parce que peut-être que li lé pa hermétiquement fermé. Voilà, voilà, voilà. Parce que si ou mèt dan in sashé de konzélasion, lé for posib ke li va dir 2 moi, 3 moi, hein. Voilà, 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 voilà. Et ça, c'est une... Là, je suis pas d'accord. Je suis pas d'accord avec toi, hein. Mé lé difisil, lé difisil mèt in bokal dan le konzélatèr apré pou la plas. Bah oui, pran la plas, pran la plas, voilà. Non, mais moi, je suis pas trop d'accord avec l'histoire des sacs en plastique et des bocals, hein. Ah bon ? Des bocaux, excusez-moi. Oui. Ah, des bocaux. Parce que moi, je prends l'exemple de mes parents. Ils faisaient des légumes en bocal, de toute catégorie, même de la confiture, même des fruits. Mais ils les stérilisaient et ils pouvaient les garder au minimum 2 ans. Ah ouais, ouais, ouais. Et il n'y avait pas de sac en plastique. Mais imagine que là, on les met sous vide. On a une petite machine sous vide et puis après, on les met sous vide. Ah ben là, ce sera impeccable. Parce que maintenant, on vend des petites machines sous vide, bien là. Hein ? Et là, ça arrose aussi. Alors, quand tu dis un caniveau ou un cannibale, là, tu veux m'emmener où, là ? Tu veux encore piéger, toi ? Ah, c'est l'histoire du chameau et du chamel. Voilà, ouais, ouais. Mais je me méfie avec François. En tout cas, il est joli, hein ? Ah non, mais très beau, hein. Très beau. Voilà, hein. C'est un poulet frit avec une sauce tomate par-dessus. Ben, voilà. Eh, c'est un jaune, c'est un jaune. Ouais, c'est un jaune poulet pizza. Il manque une patte en dessous. Non, la patte, c'est le poulet. Ah, la patte, c'est le poulet. La patte, c'est le poulet. Il a raison. Manque la patte en dessous. C'est comme un pizza. Et en plus, dans une poêle à paella. À paella. Voilà. Mais on peut mettre la pâte volaille si on veut. Ah, voilà. Mais seulement, on met pas la pâte. La pâte. Ékout sa, nou la trouv in sistèm lé myé. Poukoi lé myé ? Parske nou fé frit nout poulé. Apré, i fo rofé kui le tomat, romèt le poulé dedan. Sé parèy. Ouais. Tandi k'ou fé le sos, ou larg dési, le poulé i rès normal, i kraz pa. É kan ou manz, ou manz in bout poulé vréman. Et le goût, la sauce, il rentre dans le poulet ? Voilà. Oui, i rant dedan dirèk. Comment il rentre ? Par le Saint-Esprit ? Non, pa par le Saint-Esprit, mé la savèr. Ah oui, c'est la saveur qui... C'est-à-dire qu'on met de riz là, hein, pran de ri blan, on met sur le côté, on met un petit peu poulet frit dessus, et puis un petit peu de sauce par côté. Voilà. Normalman, i di konmsa, in ti piton de ri é in ti pé kari la, é la, ou mélanz, ou manz. Mé sa, sé kan ou lé ankor marmay. É kan ou lé gramoun konm nou, in ti pé konm apré, asé. Non, mé fo pa manz bonpé, zistoman. Si nou parl in ti pé, si nou manz bonpé la. Ouais. Sé pou sa nou néna, a La Rényon, nou néna apépré 35, 40 pour san diabétik, parske nou manz tro de ri. Ah, sé le ri, alor. Bah, sé le ri ki lé diabétik, tu vois. Bah. Fo nou fors si kari. Voilà. Fors si kari. Pa fors si kari, fo manz le ri. Mé fo manz in kuiyèr olié 10 kuiyèr. Ah, mé nou sa mèg apré. Ah. É koman alé ésplik in kréol k'i fo manz moin de ri ? Sé pa posib. Sé pa posib. Hein ? Moin, an tou ka, sé konm di in zorèy boi moin de vin. I tonm malad. I tonm malad. Voilà. I di, tu es malade si tu bois plus de vin. La fine rozi, la, mi sa mèt lé zoignon. Tu mets des oignons ? Bonpé d'oignon. É li la di ou fé in trou milié. Sa pou moin mèt lé zoignon dedan. Ou fé in trou, mèt dedan. Voilà, lé méyèr. Lé méyèr. Ouais. Lé zoignon mov, la. Voilà. Koman François i di sa, sé in zoignon bounti. Sétadir, li lé noir déor, li lé blan dedan. Ah, voilà. Voilà, voilà. Hein ? É sa, sé zoignon, i sort shé Aldo. Aldo, sé lé Aldo ? Aldo Ravine des Cabris. Ah bon, sé koi, sé in frui é légim ? In frui é légim, é i vann aliman bétay osi. Ah bon, dakor, alor. Bin, nou fé in ti koukou, alor, parske in ti big up. Lé rar trouv zoignon de sèt koulèr la, hein. Voilà. In ti big up. In ti big up pou Aldo. Voilà, ok. É la, nou va mèt ali an plin milié, la, konm dan in kratèr volkan, la fé in trou, mèt ali dedan. Voilà. É la, ou lès ali revnir dedan, é apré, ou mélanz, hein. Voilà. Alé, nou va voir la suit dan in instan. Mais je sais pas si t'as remarqué. Non. T'as vu dans le sud, tous les gens célèbres qu'il y a quand même. Ah, je vois, je vois. Il y a beaucoup de gens du sud qui font la cuisine chez Kanal Austral, hein. Ouais. Ouais, c'est impressionnant. Et puis beaucoup de chanteurs, moi, j'ai été surpris. On trouve plein de petits chanteurs partout dans le sud. Ah, ouais, ouais. Mais le sud, c'est un vrai vivier d'artistes, hein. Bah ouais. Ouais, ouais. Un vrai vivier d'artistes dans le sud, hein. J'aurais bien fait d'habiter dans le sud. Ouais. Moi, j'habite dans l'Est. Ah, faut que t'habites dans le sud. Mais bon, attends, il y a des super chanteurs, chanteuses. On a Aniela avec nous aujourd'hui. Ah bah, elle est de l'Est, bien sûr. Elle est de l'Est, hein. Ouais, elle est de l'Est. Et elle chante bien, hein. Ouais. Elle chante bien. Non, non, il y a beaucoup de gens de l'Est aussi qui... Ouais, ouais, ouais. C'est ça, rattrape-toi. Ouais. Rattrape-toi. Voilà, je me rattrape. Excusez-moi, les gens de l'Est, surtout les gens de Saint-André, parce que quand même, tous les gens de Saint-André, ma belle famille, elle est de Saint-André quand même. Ah, d'accord, alors. Alors, vas-y, va là-bas. Rattrape-toi un petit peu sur Saint-André, sur l'Est. Un gros bisou à ma belle-mère que j'adore. Voilà, qui nous regarde tous les jours. Et qui nous regarde toujours, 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 toujours. Et elle dit que c'est la télé à Jacqueline. Ben voilà, Jacqueline, c'est Marie. Marie, voilà. Dan lo sièl na poin asé zétoil, mèm flèr na poin asé pétal pou prouv aou mon lamour. Mèm si la pli i pé tonbé, la rozé nora poin asé pou son limansité. Gard dan mon zié, lamour i briy, sinsérité, fidélité, tout la tandrès mi vé doné. Mèm si la tèr i arèt tourné, mi va kontinié rèvé, é pou mi va kriyé, love me, love you, love, love me, love you, love, love me, love you. Love me, love you, love, love me, love you, love, love me, love you. La, ou mèt lay ? La, ou mèt lay. Ouais. Mi sa mèt ali dan lo trou la mèm, in. Mi pas de lot koté, la limièr lé méyèr. Ah, voilà, la, la limièr. Mi sa mèt ali dan lo trou la. Dan lo trou mèm, alor ? Mi sa mèt tout ladan. Mé kosa zot i mèt tout bann demoun dan lo sid avèk tout zafèr dan in trou ? Nou i mèt dan trou, nou. Ah bon ? Bin, nou i mèt dan trou, voilà. Mé bon, alor. É la, touzour parèy, an plin milié. An plin milié, ou lès ali revnir é apré ou tourn, in ? Apré mi tourn. Mé bon, alor. Voilà. É ou la vi, banna dan lo sid, i fé in trou o milié, pi i mèt tout dan lo milié. Voilà. Bin, pa fine vi sa, sé Kanal Austral mèm, pa vi sa. Ah, sa, sé Kanal Austral, alor. Sé Bernard ki fé sa, non ? Bernard osi, tanzantan, i fé sa. In ti léspas konmsa, i mèt son zépis a koté. Voilà. Mé atann, Bernard, qu'est-ce qui se passe ? Eh, Bernard, banna i fé in trou o milié. Banna la kopié su lo sid, dan lo sid. I fé in trou o milié. Non, mé anou la, ofèt, ou la pa konpri. Ah. Nou, nou sort pa laba, nou. Ah bon ? Bin, moin, mi lé né pa laba, moin. Mi lé né Tampon, donk nou fé ki manzé konmsa. Ah, sé pou sa, alor. Ouais, voilà, voilà, voilà. Dakor. Eh, mé, ou la konpri, alor. Hein, li sort dan lo sid, li. Li sort dan lo sid, ouais. Voilà. Mé la Saint-Ouen. Ah bon ? La Saint-Ouen. Ah bon. É la, ou mélanz tout, hein ? La, nou mélanz, ouais. Hein, ou oi, kan tout la fine bien revnir konmsa, sé in plézir de kuiziné, hein. É lé zoignon rouz lé zoli, ah, zoignon rouz lé zoli, hein. Lé konm kan ou fé frit, hein, lé konm paella, hein, lé zoignon, konm banna i fé paella, lé frit, la. Ouais, ouais. Hein ? Lé zoli, hein. Sé bon, la, lo kok lé bon, la, hein ? Julie, son kok lé bon. Son kok lé bon. Son kok lé bon. Lo kok lé pré. Lé pré. É la, sa déglasé. É akoz ou kashèt sa dan in shifon ? Hein ? Ou kashèt sa dan in shifon ? Li kashèt dé, oui, li kashèt la boutèy parske sé in likid lé mazik. É lo likid i donn bon gou é lé moussé, lo likid. Ah bon, c'est une bière. Voilà, c'est une bière, maman. C'est une bière, hein ? C'est une bière aromatisée et ça donne du goût. Ouais, ouais. Voilà. Hein, hein. Ah ouais, ouais. Et il paraît que quand ils mettent la bière, il faut vraiment mettre à la fin parce que li, c'est un accélérateur de cuisson. Oui. Voilà. D'accord, alors, hein. Et c'est ça, donc c'est un poulet à la bière, là, alors, hein ? Ouais. C'est un poulet à la bière, hein ? É ou pé mèt ninport kèl bièr, oubien ou la mèt, anfin, kashon pa, nou, hein, nou di pa. Nou remont pa la boutèy, mé ou la mèt in, koman i apèl la bièr la ? DSP. In DSP. Desperados. Voilà. Nou pouré mèt ninport kèl bièr, Dodo, Fischer, Heineken, in Col Blanc. Voilà. Voilà. Mais la Desperados, mi kroi qu'elle est un peu plus sucrée, donc un petit peu plus de goût, peut-être par rapport à cette bière. Ah bon ? C'est ça ? On va voir le petit goût à la fin. Un petit goût à la fin. Voilà, c'est ça. D'accord, alors, ben, super, ça va. C'est super. Comme quoi que la cuisine peut agrémenter à n'importe quelle façon, hein. Ben, bien sûr, parce que là, c'était un poulet authentique créole, et il a rajouté ça bien, et comme on dit. La cuisine, c'est un art, et la fait, ou invente la cuisine, c'est eux qui inventent. Voilà. Et mi lé sir qu'au goût, il doit être super bon. Voilà. Mé bon. Bon, nou va dir ke, ben, la bièr, an tou ka, pou mèt dan marmit, lé bon. Mé si ou mèt pa dan marmit, fo konsom avèk modérasion kan mèm, hein. Ah, toujours. Toujours, hein. Comme tout alcool, la, nou la mèt ali dan kuison, sa va. Tout à fait. Voilà, en cuisson, ça va, on s'en parle. Mé an déor de la kuison, sé a konsomé avèk modérasion. Un verre est amplement suffisant, je pense. Voilà, voilà, voilà. É si ou vé pa boir, boir pa ditou, lé méyèr ankor. Lé mieux de boire limonade, de l'eau, fé comme moi, moi, mi adore le thé. Ouais. Peu importe, le thé pêche, le thé melon, le thé citron. Ouais. C'est des boissons, surtout en été, qui hydratent beaucoup et lé super bon. Pa bezoin de bièr, Lipton Ice Tea, citron vert, citron jaune, marmay, lé délicieux. Mé fé pa la pub, la, sé plasman de produi, sa. C'est pas grave, parce que c'est une très bonne boisson, marmay. Lé bon, alor. Voilà. Mé sé, é, kosa sa fé la, astèr ? Ben la, mi sa fé revenir le sosison. Le sosison. Sosison, hein ? Voilà, voilà. É kan demoun va di sosison, on va rir in pé. Mé sé vré, li na lèr d'èt in sosison, mé dizon, in zandouy in pé pli mèg ke d'abitid. Hein ? É Julie, ou la vi ke kan ou fé in, ouais, na bonpé de ti trik blan isi la. Non, non, lété normal. Moin osi lé blan, gard mon tèt koman lé blan, hein. É ou voi kan ou fé dé zandouy konmsa, kan ou fé bien bouyir lé zandouy, hein. Oui. Si li lé mèg, kan ou koup ali, li rès fèrm. Oui. Si li lé gra, kan ou koup ali, li désharn. Voilà. Hein, sé sa, hein, in zandouy, hein. Ouais. Voilà. É se sosison-la, hein ? Moin, mi èm kan lé in pé gra. Ouais, mé la, sé in sosison, la, donk li lé mèg, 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 hein. Oui. Na bonpé de mèg dedan. Oui. Voilà, hein. É atansion, parske, hein, ou koné ke la, ou la vi de luil i sot. Ah oui. Mé ou la vi, néna dé grann sirfas isi, anfin, pa dé grann sirfas, dé gran magazin in pé amérikin. Isi, la, pou évité ke luil i blès lé zanployé, i mèt in produi shimik a l'intérieur. Atann in kou, kèl indistri amérikèn ou parl isi, ou la ? Ah, on va dire, McDo, Burger King, é tout sa. Ah, oui. D'accord. Alors, donk, lé frit, pou évité ke luil i sot, i mèt in produi a l'intérieur. Ah, ok, ben sa, mi té koné pa. Voilà. D'accord. É se produi-la, paraît-il, mé vréman, paraît-il, na dé konsékans sur la santé. Mé sa i étonn pa moin an mèm tan, hein. Ouais. I étonn pa moin. Ouais. É pourtan, demoun sa va bien manzé laba. É pourtan, nou ador nout McDonald's, mé bon. Donk, vo mié isi kan ou mèt tout marmit su le fé, ou mèt tout machin, i sot in pé, i bril aou in pé, i fé in klok, ou gard sa pandan in semèn. Défoi plis. Mé omoin, omoin. Omoin, ou koné koman manz sènman. Lé bon. Voilà. Sa gard ali in kou, moin. In ti pé le tin ? In ti pé le tin, in ti pé le tin. In ti pé le tin. Voilà. Dakor, la, hein. La, ou té fine mèt zoignon talèr, ou té fine mèt lay. Voilà, lay. La, ou mèt in pé le tin, hein. Voilà, mé sèl, poiv, ou té fine mèt avan, hein. Moin té fine mèt avan. Dakor. Moin té fine mèt avan. É bon, voilà. Ok. La, ou rousi, la ? Konm dab, hein, mi fri, É la, ou la fé fonn ali in ti pé, ou la kas ali in ti pé par morso. Hein ? Voilà. Out sosison. Hein ? É la, parèy, la, ou fé in trou o milié, pi ou mèt out zoignon o milié, hein ? Voilà. É apré, ou mèt lézot zépis dedan, hein ? Voilà, ok. É kan mi ariv mèt la, mi apèl aou. Mé bon, apèl amoin, hein ? Ok. Atansion, mé sa tro loin. Non, non, rès la mèm, hein. Mé rès a koté moin, inkièt pa. Lé bon. Inkièt pa. Lé bon. Ou la razout in ti pé dolo dedan ? Sa razout in ti pé dolo dedan ? Bin, nou razout in ti pé dolo dedan parske sé in kok, la bezoin in ti pé de kuison osi. Voilà. In ti pé pli dir ke le poulé. Mé bon. Voilà. É la, ou razout tout lay, hein. La, mi razout mon lay. Sa la, sé zoignon, ou mélanz lé zoignon déza, la, hein. Voilà, fo mélanzé. Sa, sé lay, hein. La, mi mèt mon lay. Voilà. Mi mélanz ali. Voilà. Ou fé konm ou fé in rougay zandouy. Voilà, voilà. Parèy. Parèy, parèy, parèy. Sé bon. Parèy. É donn amoin safran, sa. Ah, mèt safran osi in ti pé dedan, la. In ti pé safran, in ti pé safran. Pou la koulèr, la. Voilà. Pou la koulèr, pou le gou. Pou la koulèr, pou le gou, pou la santé, sa fé le kir ki mal, bon. Safran lé bon osi, sa, hein. Bin, lé bon, lé bon. Lé antioksidan, parèy. Voilà, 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 voilà. Mèt pa in ta, in ti pé. In ti pé mèm, hein. Voilà. Voilà. Apré la tomat, apré, hein. Apré, la tomat. La tomat, sé pou son koté in ti pé asid, hein. Voilà. Voilà, pou rann in ti pé asid, la. Voilà. Mé mon avi, ou pa mèt le sèl, ou pa mèt poiv, non, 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 non. Parske dedan, lavé déza. Voilà, li lé déza épisé. Li lé déza salé, déza épisé, hein. Voilà, li néna son poiv, son sèl. É èske ladan, ou pouré osi, défoi, de tanzantan, mèt in pé gro piman ? Gro piman, si ou vé fé avèk brinzèl. Ou pé osi, hein. Ah oui, ah oui, ou pé, ou pé, ou pé. Konm in ti boukané brinzèl, la, voilà, voilà, voilà. Ah, dakor, dakor, dakor. Ah, ou pé. Ah, mé la lèr bon. Mé ou razout bonpé ti tomat alor, hein ? Ah si, tomat, pran in pé parske na bonpé, ouais. Sé in rougay. Voilà. Hein, é in rougay, sé tomat. Voilà. In rougay, sé tomat. La, konm le kok laba, i mèt pa tomat. Ou mèt pa tomat dan out kok, lot koté la ? Ah non, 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 non. Ah non. Ben, vréman, ou abit dan le sid, ouais. Ah non, in kari poulé, in kari kok, i mèt pa de tomat. I mèt pa de tomat. Mé néna moun i mèt, parske zafèr, pou gingn in ti pé la sos, in ti pé zafèr. Ouais. Mèm safran, i mèt pa safran. I mèt pa safran. Non. I fé ali brut konmsa. Voilà, avèk zoignon. Avèk zoignon solman. Bonpé zoignon. Bonpé zoignon, lay, voilà, sé tou. Mé le plis, sé zoignon. Voilà. Ou mèt in ti pé safran osi dan out kari poulé, lot koté la ? Non, non, non. Rien, alor ? Non, i mèt pa safran. Mé donk, na pa gran shoz dedan, alor. Non. Sèl, poiv, zoignon, safran, voilà. Sé tou ? Voilà, sé tou. In pé le tin, la vi osi. Voilà, le tin. Voilà, dakor. Le tin. Lé pa konpliké, non ? Non. Hein, non, lé pa konpliké. Par kont, la, li, ou la mèt tomat, hein ? Ah oui, tomat. Parske sé in rougay, hein ? Voilà. Voilà. Rougay sosison. Voilà, rougay sosison. Mé an fèt, sé in rougay zandouy mèg. Non, sé sosison. Lé bon, dakor. Zandouy, zandouy, sosison, sosison. Eskiz amoin, lé bon, lé bon, lé bon. Dakor, in rougay sosison. Sosison. Voilà, lé bon. Voilà, ok. Rougay sosison. Voilà. Sé konmsa ? Ah, mé donk, lé bon, néna le rougay, hein ? Le rougay sosison, lé bon, la. Le rougay sosison, lé bon, hein ? Bien. Ok, alor, hein ? Ben, mi la, sa ou mèt ali su la tab, hein ? Ah non, mé sa, sé sa de Bernard, sa. Bernard, dékal in ti pé. Alé, atann, ma koupé. Ah, voilà. Aïe. Ah. Té, lé dé lé zoli, hein ? Lé dé lé zoli, hein ? Mèm koulèr. Voilà. Voilà. É le kok, fo ankor in ti pé de kuison laba, hein ? Ankor in ti pé de kuison. In ti pé de kuison laba, hein ? É la, mi sa fé le margoz gro piman a la marmit. Dakor. Sa pou aranz la boush. Lé bon. Sa suiv aou, moin, la, koné. Ah. Lé bon, lé bon. Vien, vien, vien. Lé bon, lé bon, lé bon. Kosa i fé ? Ben, Coco. Mèt de ri, Coco, kosa i fé ? Sa ou di mèt de ri o fé ? Non, la, i mèt de ri o fé. La mèt de ri o fé. Ah ben oui, la mèt de ri o fé. Oui, li ashèt de ri, donk la mèt de ri o fé. Ah oui, parske si moin té sa pa ashté de ri zordi la, hein, té manz pa. Té manz pa, té manz kari pir. Voilà. San ri. Kari pir. Koné kari pir ? Kari pir. Voilà, kari pir. On dessine. C'est bon, là ? Innovation. Même en cuisine, on dessine. François, c'est toi qui dessines, là ? C'est quoi qui dessine, là ? François, qui ça dessine avec des petites lèvres ? Il faut lui tourner la caméra. Ouais. Ah, té komans èt bien. La gatèt. Mon Dieu, mé i dessine mié ke sa. I dessine mié ke sa ? Oh, atansion, François, sé in gran désinatèr, li, hein. Ah, fo pa konèt sa proshèn. Eh, oh, oh, non, eh, par contre, Dan sièl na poin asé zétoil, mèm flèr na poin asé pétal pou prouv aou mon lamour. Mèm si la pli i fé tonbé, la rozé nora poin asé pou son limansité. Gard dan mon zié. Rougay margoz. Rougay margoz ? Ah oui. Ah. Rougay margoz, gro piman a la marmit. A la marmit, hein ? A la marmit. Lé bon, alor, a la marmit, alor, hein ? La klok, la klok. Gard, gard, mé zafèr, koman i di. Ba, kosa nou néna ladan, la ? Sa, sé piman, zoignon ? Zoignon. Piman, sa, hein ? É sa, la, piman. Ouais, é le margoz, lé la. Piman, zinzanm. Piman, zinzanm, hein ? Voilà, piman, zinzanm, la. Dakor, lé bon, la. Alon, la. Alon, nou, la. In pé d'lay dedan. In ti pé d'lay. Ouais. É la, ou mèt le margoz avan mèt le piman, hein ? Voilà, parske le margoz lé in ti pé pli dir. Le margoz lé in pé pli dir. In ti pé pli dir. Dakor. Voilà, nou mèt le margoz. É le gro piman apré, a la fin, hein ? Voilà, le gro piman a la fin. Li lé pli tann, li, hein ? Voilà. É le piman vèr osi, nou mèt a la fin. Dakor. In ti pé d'sèl fin. In ti pé d'sèl fin, parske ou pé pa mèt de sèl dedan, la ? Non, non. Bon. Voilà. Parske toultan i fé rougay tomat, sos zoignon, rougay mang. Bin la, nou sanz in kou. In ti rougay margoz a la marmit èk gro piman. Dakor. Sa, sé in ti pla normal ke tout le moun i pé fèr fasilman shé soi. Voilà, fasilman, fasilman. Ah ouais. Sa, an 5, 10 minit, sa lé pré, sa. Voilà. Voilà. É sé vréman in pla kréol, sa ? Ah oui, sa kréol, sa. Pla kréol, sa. Ah oui. Sa, sé in vié mésyé la donn amoin la rosèt, sa. Ah, dakor. Ah oui. Donn amoin le gro piman. É la, a se moman-la, ou razout le gro piman dedan, hein, ke la finman ashé. Voilà, finman ashé. Ah, donk ladan, néna gro piman, néna le margoz, margoz, zoignon, zinzanm, lay, sèl. Sèl. É la poin poiv, hein ? Ah non, ah non, ah non. I mèt pa poiv ladan, la. Ah non, ladan, i mèt pa poiv ladan. I fé lasasin si i mèt poiv ladan, non ? Ah. Tro poiv, pa bon pou la santé, hein. Ah oui. Sé in gro plan. É la, ou sa rajout koi, la ? In ti pé vinèg. In ti pé vinèg. Dakor, in ti pé vinèg. É le vinèg, i sèr a koi, ladan ? Bin, i donn aou in ti gou, in ti légrèr. In ti èg. Voilà, in ti gou èg, in ti gou èg. Voilà. La, mi azout le piman. Ou azout le piman, hein. Voilà, le piman. É ladan, rienk piman ladan ? Piman, zinzanm. Piman, zinzanm, hein. Piman, zinzanm, hein. Julie, ou la vi, ou suiv ou la, non ? Bien sûr, mi suiv. Li la mi le piman dedan. É sé a travèr la kaméra de François ke mi vizualiz sa marmit. Ah, dakor, François, sé a travèr out kaméra ke mi vizualiz la marmit. Ou la vi la koulèr le mansh de kuiyèr. Ma la vi, ma la vi. Lé mèm koulèr ke le kari. Lé mèm koulèr ke le kari, hein. La mansh de kuiyèr lé mèm koulèr ke le kari, hein. Konm lé zasièt. Voilà. Voilà. É la, ma la fine étinn le fé. Ah, ou fine étinn le fé la, alor, hein ? Ah oui. É la, ou atann. La, li lé bon. Ke li kui li mèm tout tousèl. Voilà. A la limit, ou kouv in ti pé pou sa va. É zistoman, la, mi kouv ali. Kouvèrtir marmit oubien boushon marmit ? Ah, kouvèrtir, mi di, moin. Ah, kouvèrtir, alor. Kouvèrtir marmit. Bin voilà, sé fini. Bin, mintnan, mi sa gout in ti kou. Alé. Pou voir. Hein ? Mi pran la kuiyèr parske la kuiyèr la mèm koulèr ke le margoz, hein ? Ah. Ouais, bah tiens, voilà. Mé lé bon, hein ? Ah oui. Konmsa. Sé konmsa k'ou èm. Sé konmsa. Super, hein ? Mèrsi. Voilà. Voilà, out kari poulé. Mé an dalé. A la bièr. Voilà. Déglasé avèk in ti Desperados. É ladan, mèt pa de tomat, pa de safran. Sé in kari, voilà. Normalman, in kari de poulé, mèt pa de tomat, mèt pa safran. Mèt pa de tomat, mèt pa safran. Voilà. Faire de la place. Et avec, tu fais quoi avec toutes ces assiettes-là ? Ben, on va préparer quand même, on va manger, hein. On va manger. En plus, quand je vois les caris qu'ils ont fait, là, je vais encore partir le ventre gonflé, mon... Oh là là. Manz fré, alor. Manz fré. Ben non, alor, réshof out zafèr. Ben. Anfin, out zafèr, out, o fèt, la, hein. Poulé, koman i apèl sa, ou ? Poulé frit avèk in sos, avèk lé tomat, lé zépis é tou, pozé dési karéman konmsa. Ben, bon, alor. Julie. Oui. Moin la di aou, sé in pizza poulé. Pizza poulé. Ouais, non, mé sé a pé pré sa, mé na lèr sukulan, an fèt. Ah bon ? Ouais, na lèr super bon. Ou la pankor gouté, hein ? É la, sé... Konm i rogard, na lèr bon. Sa, sé rougay sosison. Voilà, rougay sosison. É sa ? Sa, sé in kari kok. San tomat. San tomat, san safran. Sé in kari kok vizité, pa rovizité. Rovizité ? Non, vizité. Julie, ou koné vizité ? Tout à fait. Sé pa rovizité, sé vizité. Vizité tout court. Eh, vizité, sa vizit malad dan lopital, non ? Oh là là, pourquoi est-ce qu'on veut gâcher le moment, là ? Mé vizit, ou sra vizit malad dan lopital. La kari osi, vizit. Ben, i té pé èt vizit ot shoz. Ah bon, dakor, alor, lé bon. Visiter des maisons. Par égzanp. Non, mé avan, nou konstrui dabor é apré, vizit. Visitons les maisons. Mé bon, é la, i rovizit pa, la, i vizit. I vizit. Voilà. É sa, sé koi ? É sa, sé margoz, gro piman, la marmit. Ah, le margoz, gro piman ke nou la gouté talèr, hein ? Voilà, la marmit avèk zinzanm, piman, zoignon, in ti pé d'ay dedan. In ti pé d'ay, vinèg. Si zot i donn in ti pé la bil aswar, le margoz, é sa i aranz bien la boush. I aranz bien la boush. Bernard i vien di, tiens la bil. Ah oui, tiens la bil, tiens la bil. Tiens la bil, Bernard. Ok, la, ben, eh, nou sa manzé, la. Eh, ou la parl de vizité, la, in instan. Mi fé in gro koukou tout le moun de l'EHPAD à Saint-Benoît. É mi fé in gro bizou é in koukou à monsieur Sangara Difé. Voilà. Gro bizou. Oui. Gro bizou zot tout. É mi èm azot. For. For. Hein ? Falé mèt for, é na for é for. É Bernard, sé di piman. Li fé in koukou, mi fé in koukou Bernard. É mi fé in koukou Edwige. Mé lé bon, ben, alon manzé. Ah oui, nou fé la. Lé bon. Mèm si la tèr i arèt tourné, mi va kontinié rèvé. É pou mi va kriyé, love me, love you, love, love me, love you, love, love me, love you. Love, love me, love you, love, love me, love you, love, love me, love you. Ben, mi oi pa si nora ankor la plas. Eh, zot dé la, hein ? Zot i rès pa plas pou désèr, zot. Si, na ankor in ti plas dan lo fon. Na ankor in ti plas dan lo koin ? Mé bon, fé in ti plas ant zot dé. O milié. Love me, love you. Eh oui. Sé koi sèt asièt la ? Té ladan, poin de ri, hein. É an plis, dan la boush, dan zasièt, tout. Regard, Jean-Claude, regard, regard, regard. In pat. I fé zoli zanfan. Ou fé ankor zanfan, la, out az ? Non, mé dan tan lontan, momon la pa, regard mon zanfan. Regard koman mon zanfan lé zoli. Oui, ouais, sé parske la momon la pa pandan lontan. Voilà. Dakor. Donk sé in bon konsèy, sa, alor, hein ? Ma pa fé in ti zorèy o zié blé. Ouais. Ma fé in zoli zanfan. Mé bon, alor. Out voi sansuèl, i fé plane amoin. Tout sakrifis mi poura fé pou konstrui nout destiné. Rienk Bondié i koné. Mèm si la tèr i arèt tourné, mi va kontinié rèvé. É pou ou mi va kriyé. Love me, love you. Alor, konmsa, sé ou la amenn tout se gato la pou nou ? Oui, on va dire oui. Ah, sé moin mèm, ouais. Hein, é ou fabrik gato sa, ou ? Oui, à la Ligne Paradis. La Ligne Paradis ? Ouais. Hein, i apèl koman ? L'ami Gâteau. L'ami Gâteau. Voilà. Hein, konm l'ami de pin, mé sé pa de pin, sé gato. Voilà, c'est ça, exactement. Voilà. É koi ou fé konm spésialité laba, ou ? Ben, spécialité, on va dire, la pièce montée déjà, un gâteau traditionnel, hein. Ouais, ouais. Hein ? Créole que mi présente ce soir, voilà. É se gato la, sèt pièce montée la, sa lé vié konm le monde, sa, non ? Ah oui, ça, il date de Mathusalem, ça, hein. Ça, c'est, Mathusalem. On va dire, c'était un gâteau pour les mariages d'antan. D'accord. Lé toujours d'actualité à chaque mariage, oui, il revient, il revient, il revient. Les gens, ils demandent des pièces montées. Sauf que maintenant, ils modernisent un petit peu, on va dire. Ouais. Maintenant, ils ajoutent un peu. Là, on a fait un modèle vraiment typique, traditionnel, avec la couleur blanche. Ouais. Maintenant, ce que nous fait, nous mettre de la couleur avec des petits trucs, des thèmes, tout ça. D'accord. Voilà. Hein ? Mais c'est la base, la pièce montée reste la pâte, voilà. Ah, d'accord, bien fine, bien, voilà. Ok, é ou fé pa ke sa, parske la, nou voi k'ou na pa mal de gato, la, hein, isi, hein. Après, l'incontournable aussi, chemin de fer, hein. Voilà, exactement. Hein, tout pâtissier qui se respecte se doit de savoir faire le chemin de fer, voilà, exactement. Hein. Compliqué à faire, chemin de fer ? Non, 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 pas trop. On va dire, après, c'est juste la technique du roulage, après, juste ça, hein. Ouais. Mais sinon, la base en elle-même reste une pâte génoise, et voilà, hein. D'accord. Ah, et c'est vrai que longtemps, dans toute boutique chinoise, il y avait un chemin de fer. Voilà, exactement. C'est vrai, ça ? Et il y avait aussi avec de la crème au beurre, été fait longtemps. C'était un autre chemin de fer. Et beaucoup plus gras, on va dire. D'accord. Maintenant, on rajoute un petit peu de la confiture fraise et nous varions les parfums aussi. D'accord. Voilà, on a tout ça. Ok. Et votre bon chemin de fer, il est devenu un petit peu plus petit ou bien c'est pour l'occasion, ça ? Non, là, c'est des mini pour l'occasion, hein. Donc, vous pouvez faire des mini, vous pouvez faire des gros, voilà, les gros aussi. Voilà. Et après, vous faites quoi comme spécialité comme ça ? Là, c'est des massepain, que nous appelle ça, enfin, c'est des petits morceaux de pièces montées, nous appelle massepain. En fait, ils donnaient ça autrefois au début des festins, on va dire, communion, baptême, mariage, tout ça. C'était des petits morceaux de pièces montées que nous, nous appelle massepain ici, La Réunion, hein. D'accord. Voilà. Hein. Et puis, ce qu'on la ramène pour nous encore, c'est des semblants de macarons que, voilà, vu de loin, parce qu'en vue, ils ressemblent à des macarons, mais pareil. Ça aussi, il a beaucoup évolué aussi, on va dire, dans la couleur, les parfums. On a commencé, on va dire, le napolitain, à la base, c'était confiture fraise, ouais, le rose, là, comme ça, tu vois ici. Hein. Maintenant, pareil, nous amène des parfums, de la couleur. Tout i modernise, en fin de compte, hein. La pâtisserie, c'est un art, donc maintenant, les parfums, les goûts, les couleurs, tout i mélange là-dedans. D'accord. Voilà, c'est ça. Alors, juste entre nous, parce que la pop moun i ékout anou la, k'ou mèt de la couleur dans tout bann gato konmsa, hein, ces couleurs-là, lé issu de quoi ? D'un produit chimique ou bien naturel ? On va dire, oui, c'est des poudres colorants. Colorants. Voilà. Hein. Mais après, plus ou moins chimique ? Plus ou moins chimique, voilà, on va dire, voilà, oui, hein, on va pas... D'accord, mais pas nocif pour la santé. Non, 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 c'est des trucs traités, voilà, alimentaires. Alimentaires, hein, voilà, exactement. D'accord, alors, hein. Ok, donc, si nou vé retrouv tous ces gâteaux-là, i suffit nou sava Saint-Pierre, voilà, Ligne Paradis. Sa, tu passes un petit coup de fil. Voilà, et la Ligne Paradis, là-bas, nou essaye de trouver un pâtissier qui s'appelle l'ami du... L'ami Gâteau. L'ami Gâteau. Voilà, et le moun va dir tout de suite, il va... Et puis après, nou retrouv tout de suite. C'est bon ? Exactement. Donc, il y a un numéro de téléphone ? Oui, c'est le 06 92 10 07 03. Ok, bon, en tout cas, voilà, on l'a écrit là-dessous. Mi koné pa koman la fé, la fine ariv dessous. Hein ? Mé bon, nou mèt an plizièr koulèr parske le bon gato shé nou na plizièr koulèr. Merci, mi èspèr sra bon. Ok, alors. Et puis après, ou la pa ni tousèl parske ou la ni avèk in kamarad, Lilian. Hein ? Il fait aussi, ah, ali lé trè sinp, ali, dési son t-shirt la. On dirait un t-shirt de Paris Saint-Germain, mais en tout cas, il est pas écrit. C'est Île de la Réunion. Et Isi sé kari. Isi sé kari. Voilà. Sé koi sa ? Pa Paris, sé kari. Sé bien La Rényon, alor, in ? Voilà, La Rényon, La Rényon. Ouais, ouais, ouais. La Rényon lé la. Dakor. É ou la fé koi pou nou, la ? Bin, moin ma fé dé ti paté kréol. In ? Klasik, tradisionèl. Tradisionèl, sé in rosèt de granmèr. Ouais, ouais, ouais. La rosèt lé pli vié ke moin, bien sir. Ouais. Moin la fé in natir é in konfitir. Sé tradisionèl, tradisionèl. Ouais. Donk, sak mi konpran bien, nou pé fé natir, nou pé fé avèk konfitir, mé èske osi nou pé mèt de la viann, fé in pé pli salé ? Mé la viann mintnan, lé pi konm avan. Ah bon ? Avan, té sogn lo koshon 1 an. Ouais. Mintnan, la viann lé pi tro gayar. Ok, pi mèt dan paté kréol, alor ? Ou pé mèt, mé lé pi se viann pork avan, la. Ah, dakor, alor. La matièr promièr, pi parèy. Na dé zokazion spésial pou fé in paté kréol, na dé moman de lané ou fé dé paté kréol ? Bin, sé plito an fin d'ané. An fin d'ané ? An fin d'ané, pou lo zour de l'an, Noèl. Voilà, mi fé, anfin, mi fé dé, troi ti paté. Dakor, pou la fami. Ok. Bin, nou va gouté dan in instan, la. Ok, pa de problèm. Ok, bin, nou va gout bann gato in instan. Mèrsi, oui. In ? Ok. Fo nou gout. Fo nou gout. Ah, fo nou gout. Fo nou gout. Alé. Ah ouais, lo gou lontan. Lo gou lontan. Ouais, ouais. Sé pa in vié paté, in, mé sé la rosèt dan lo tan lontan. Ah, oui, sé in vié rosèt. In vié rosèt, alor ? Rosèt granmèr. Rosèt granmèr. Ouais. Ou dira pa nou sak ou mèt dedan, mi sipoz. Bon, lé sinp, in, farine, zèf, safran, bèr. Ouais. Apré koi ankor ? La likèr, anizèt. Ouais. Anizèt. Épi, néna in ti trik la. Voilà. Sekré. Voilà. Ti sekré. In ti sekré. Ou la santi in ti sekré ? Non, sa, ou san pa sa. Sa, ou san pa sa. Ou san pa, i fé ke lé bon. Cette émission vous a été proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères à La Réunion.